Hmm? Ano po yan? Cotton lang. Cotton na may lactacid. Hindi pa naman masyadong marami at hindi pa naman siya masyadong marumi. Okay. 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 Opo. Sandali ha. Ay, mainit pa. Din, pabot ng tubig. Mainit pa pala to. Oh, wait. Opo, sandali lang po. Oh, yes. Okay. Upo na. Just a moment. Opo. Yes, sandali na lang. Baby! Yes. Opo, sandali lang po. Parang dumadami ah. Yes. Oh, yes. Oh. Oh, finish na yan mamaya. Finish na mamaya.